The back and forth has got me so messed up. Don't ignore the signs, we've had enough of the whole damn thing that we got going. You hold the strings without me knowing. Why do I have to suffer through the thinking? Why do I? Hi guys, welcome to our channel ABS Pool, and here is the all new Yamaha R15 BS6, which is now available at Yamaha showroom Dimapur. Contact details will be in the description box. Let me quickly start the video. I will be sharing the specs and the on-road price, so do watch the full video. Here we can see three R15, and these all have different colors. And in BS6 versions, we will get only three colors. One is racing blue, other is dark night, and the third one is the thunder grey. I will be telling you guys what is the difference of these three colors. BS4 Yamaha R15 power was 19.3. Power has been dropped in this BS6 variant. Now the power is 18.6 and 14.1 Nm of torque. Earlier it was 14.7. Now let me share you guys the difference. The difference first is the color. Color the difference pabo blue, black and thunder grey. Aru second difference is the stickering. Yate fairing te stickers khan laga sabi apuni khan opor khan te. Aru yate sabi alag alag dikhi ase. Yate aru tate sabi. Aru side pra aru saishe koile yate sabi grey te tahan red color laga stickering di kena ase. So that is the second difference. And the third major difference is the alloy wheels. Alloy rims khan sabi racing blue te same color di ase, blue color. Aru black te black color with slight yate silver touch di kena ase tahan. Aru thunder grey te alloy rims sabi yate white touch di kena ase, red line and black alloy wheels. Same black color and utu tu same as the blue color. Aru difference is front section te olop difference ase de. Yate matte cholai na ase tahan color tu na, thunder grey matte color cholai na ase tahan. Hoilebi black te, dark night te yate sabi finish tu apuni sabi ekdom shining look ekta dikhi ase yate. Aru yate bi same ase, shining look, metallic color nishina dikhi ase ami khan yate duita te. Aru tate ekdom matte color te ami khan dikhi ase. Aru yate bi tahan sticker la touch ekta cholai ase, hoilebi etu duita black aru blue te tu missing ase. Front te bi yate aru ekta difference dikha tu sticker la sabi yate ase. And even here also, and even here, stickering olop alag ase front te bi. Aru when we come to the tank, aru yate bi olop difference ase. Thunder grey te yate saishe koile dual tone color man dikhi ase. Sai lobi. And when we look at the matte black, even here also we get dual tone finish tank. And on the racing blue, sob tu blue color ase. Hoilebi yate sticker cholaishe. Matte black te yate eku sticker nai. Hoilebi tate bi sticker cholaishe. Etu ase. Aru difference ekta tu ase yate. As we all know, yate grab rail nai. Etu he moikhan grab rail nishina dhuri ase. Yate saile version 3 likhi na ase. Yate bi version 3 likhi na ase. Hoilebi racing blue te dusra sticker laga style tahan cholaishe. Other difference is, yate sabi, fairing la niche part te sabi, etu black color ase, aru etu grey ase, aru yate Yamaha laga badging dikhi ase. Hoilebi dark night edition te etu ekdom metallic finish te tahan dina ase. Etu plastic ase, hoilebi yate Yamaha la badging nai, Yamaha la badging yate ase. Aru racing blue te saise koile, even racing blue te bi same ase. This is a black in color, matte black, and Yamaha la badging yate ase. So side te difference etu ase. I think that's the only difference etu tinta colors te. Etu khan ase difference khan, aru price te bi difference ase. Moi at the end of the video te moi price koi dibo. Aru specs khan sob same ase. 155cc, single cylinder, four stroke, four valve, 18.6 power ase, aru 14.1 Nm of torque. BS4 te bishi thakise, hoilebi BS6 te komti hoise power and torque. Aru single cylinder, liquid cool, fuel injector. So that's the engine specs of a new R15 BS6. 110 section of tires, 17 inch alloy wheels, 282 mm disc size, aru etu 41 mm ase, sob same ase, tinta laga bi. VVA, slipper clutch, dual channel ABS. Etu bike la sobse bhal tu etu tinta features khan ase. 160, 170 la range te etu features khan napai de. Hoilebi R15 te pai. VVA, dual channel ABS and slipper clutch. Etu bike, etu features khan para etu bike tu bishi ekdam high end bike ekta banai de. Seat tu split seat ase. Key khulibole karne yate ase, yate ase. Seat khulibole karne. Aru rear tire size is same, 140. Sob tinta la bi same ase, 17 inch ase, aru dual channel ABS, aru disc size is 220 mm. Aru R15 te we get aluminum swing arm. Aru fairing la design khan apuni khan ekbar sai lobi. Side para sai lobi ekbar. New BS6 R15 te dual horn setup pai ase. BS4 te I think it was a single setup horn. Aru voice sound, horn la sound eman dangor thaka nai. Hoilebi I think horn sound tu etia dangor ase. Ekbar huni sabo. So that's the sound of the dual setup horn. Now, seat height of this bike is 815 mm, ground clearance is 170 mm. Niche te saise koile mohan para lagi jabo nishina lage, rasta bia nahoilebi speed breakers khan te hoilebi nalage. Moi bi cholai saise, 170 mm is sufficient for a bike. Khali seat height karne olop short riders khan karne diktar hobo. 5.4 khan para cholabo paribo, hoilebi ekdam comfortable nahobo de. Moi la height 5.6 ase, hoilebi moi laga theng bi bhal para niche te nochoi, olop hanging thake. Means choi, hoilebi tol para he choi. Pura flat chobo napare. Enia time te olop dukh pai. Etu karne chola time te olop hushiar para cholabo lage. Suddenly brake mara time te, nohoilebi city traffic khan te chola time te, rukha rukhi kura time te, tate olop dukh pabo. Etu karne we should be careful, nohole accident hobole bi chance ase, mohan bike para giribole bi chance ase. Etia moi price koi dibo. Etu tinta laga bi price alag alag ase. Racing blue, racing blue laga showroom price ase 1,54,600, aro on road price ase 1,77,187 rupees. Aro dark night laga showroom price ase 1,55,600, on road price is 1,78,507 rupees. Aro dark thunder grey laga showroom price ase 1,53,500 rupees, on road price is 1,75,767 rupees. Etu ase. So, sobse dam tu ase dark night laga dam bishi ase. Hoilebi 1000 laga difference ase sob te. Etia moi finance details khan di dibo. Finance khan tahan HDFC logote tie up ase. HDFC Bank la contact moi di dibo, apuni tahan ke di dibi. Hoilebi moi etia private finance laga he kuri dibo. Private finance karne apuni brother Arun ke contact kuribi, sales manager, tai la number ami description box te rakhi dibo. Documents khan karne Aadhaar card, driving license aru chairman aru GB address proof etu lagibo. Etu khan documents bhitor te ekta lagibo. Etu ase clear address proof aru identity proof karne PAN card, driving license, etu duita bhitor te ekta lagibo. Third te ase guarantor. Guarantor kun kuribo, tai laga bi address proof aru ID proof lagibo. To etu clear. Private aru government employees khan karne alag alag nai, same ase. Down payment aru monthly EMI koi dibo de, apuni khan short para koi dibo de. Racing Blue laga down payment aru monthly EMI koi dibo. Down payment 60% dibo lagibo. Apuni khan 60% dise koile 1,07,104 rupees olabo down payment. Aru monthly EMI olabo for 15 months, minimum 3 months aru maximum 15 months he ase private finance te. To 15 months te calculate kurise koile apuni khan la EMI olabo 6,902 rupees monthly EMI. Etu ase regarding down payment and monthly EMI. Aru apuni khan finance para loise koile registration aru insurance bi yate para kuribo lage. Hoile apuni khan cash para buy kuri ase koile insurance tu mandatory ase. Exhaust hunai dibo de, exhaust sound of all new BS6. Etu ase sound te moi eku difference laga nai, hoile bi bass he ase sound tu. Moi olop rev kuri dibo de. So that's the exhaust note of all new Yamaha R15 BS6. So which color will you choose? I will choose racing blue, that's my favorite. Apuni khan kuntu color poson ase, contact kuribi. Bikes khan bishi ase, R15 bishi stock te ani na ase. Etu tinta color ase. Aru bahar te bi sabi, full ase R15, and even here also. To kuntu color poson ase apuni khan, you can contact Brother Arun. His contact number will be in the description box. So if you like this video, do give a thumbs up, do share, do comment, and do subscribe for more videos. Thank you so much for watching this video. May the good Lord bless each and every one of you. Thank you.